Mali pa. Mandi pa to kasalim ko eh. Hindi. Hindi, joke lang. Tama na, tama na. Sigurado ka? Oo, tama na. Talikod ka nga. Siya na yan! Siya na yan! Totoo na! Tama na. Kumuhan, may kamukha. Money Vicky. Okay. Abangan nyo kami sa... Family feud ba? Ay, Bubble bukas gum. pa. Bukas pa yung Hindi Pepito? Hindi. Iba. Ay, excuse me ah.